See ei toimu praegu. Eurofessin Ralf ja boy mängib täna esimest korda Fortnite üle umbes 2 kuu. 2 kuud! Ma just avasin selle. Ma ei tea, kuidas ma level 2 olen. Ma ei tea. Ma ei ole mänginud seda uut seasoni. In fact, ma vist ei mänginud isegi eelmise seasoni mingid update. Loodetavasti teile meeldib video, smashige seda like buttonit. Also, kui te soovite osta G-Fueli, siis gamergear.eu lehel kasutades koodi Ralf, minu eesnimi lihtsalt, saate 10% soodustust. Samuti ka all descriptionis on punkti.ee link. Klikkides sellele ja registreerides saate 10% soodustust oma esimeselt ostult. Kasutage creator code RALFYT ja vaatame, kuidas see läheb. By the way, ma mängin PlayStationiga, nii et ma ei ole ammu mänginud ja ma ei ole ammu kontrolleriga. Aga let's do this! Shoutout banaanile, kes kinkis selle emoodi. Sheet! Ma annan endast parima reaalselt. Aga ma ei ole kontrolleril nii ammu mänginud. Ma pean sensitivity väiksemaks panema. Sheesh! Mida hullu, mis ma... Misti oli mu lemmik. I guess, lähme Mistisse. Playsta 5 näeb Fortnite hullut ilus välja. Seda ma tunnistan. See tulevad raudselt mingi higikotid lihtsalt. Mul läheb nii lappe see mäng. Oh man, why you block me, my guy? We like this. Kui me one popime mingi tüüpe, siis see on nice, aga nagu ma ei usu, et see juhtub. PC peal mängimine on ikka nagu täiesti teine. Ma ei trashi üldse konsooli. Konsoolil on nagu üli dope mängida lihtsalt. See kui sujuv sa suudad arvutil olla ja siis nagu kuidas sa konsoolil mängid puldi. Ma no arvutil isegi ka puldiga. See on öö ja päev lihtsalt. Me kuuleme gunshotte. Me ei reageeri nendele. We don't need that. Oh fuck. Oh my god. I'ma run away, bro. Sorry, bro. Ma lihtsalt tulin. Olin ja tippisin. We like that. Tule ainult. Okei, see oli halb valik, ma arvan. Wow! Mul on lihtsalt suu lahti, ma olen nii... mingi hirmul sellest olukorrast. What are you doing there? Mis asi see on? Mida ta teeb? See on väga imeliku häälega. What? What was that, my guy? Yo, get on the cage! No! Okay. Oh my god. Ma arvasin, ma olen surnud. What? Mis asjad need on? We don't need that. Okay. Lähme lihtsalt ära. Aga see asi, mis mul pea ümber on, see on loki hea nagu. Ma kaotan elusid ta pärast. Jaa, mida hullu, ma kaotan elusid. Okay, water, fire, okay. Sellist täielikult minu iga nagu, kui me peame kohe minema, ala tuleb täiega. Kis vaa see? Oh my god. Bro, suri ära. Halu sit! Nah. Take that, boy. No see ei olnud eriti hea. Meil end eriti kaugel, aga noh, meil on meedkit. Suva. Oh, see on nii intents, kutid. See on nii intents. Ma ei ole harjunud sellega. Ma räägin nagu mingi vanur, noh. Ja nii ma oger.
Okei, okay, me satume nüüd mingi uude alla. Uude alla? Uude alasse. Whatever. Ma loodan, et siin mingi agentsi pole. Aga see koht on ta päris lähe. Kuidas ma nagu... Aga burst rifleit nii taha. Ja nüüd on terve map minna. Ma ei oleks arvanud, et Fortnite siuke... Ei joo, see näeb lähe välja. Ma ütlen ausalt, sest et mulle hullult meeldis see hooaeg, kus... Kus oligi kõik siuke... Ebareaalne mingi lendamine ja asjad nii, et... I like it! Siia maani ma, mul meeldib see. Okei, okay, the landmark. The aftermath. Okei, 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 okei. Ma ei jälginud seda storyt ka. Ma ei tea, miks ma skipisin selle. Ma olin nagu, et... I ain't got no time for that! Kuigi mul polnud mitte midagi muud teha reaalselt. See on nice. Lähme räägime tema korda. Mingi muusikalambist. Mis toimub? Miks ma mingi muusika kuulen? Ma saan copyrighte! Ents panigi kinni. I don't give a damn! I'm in water, bro! I'm in water! Wow! Don't do me like that, bro. Noob. Sheesh, die, bitch! Oh shit, we going fast, bro. We ain't dying, bro. Brother, we ain't dying. What? Jälle nemad! No, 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 no. We don't need you guys. Ma peaks inglis keele selle nii-öelda video tegemisele üle minema, see oleks nii halb. Okei, okay, lähme siia, vaatame siia. Ütleme niimoodi, et tagasi vaadates, lähme siia, vaatame siia lause, oli kõige suurem viga selle mängu ajal. Bro. Okei. Okay. Oh no, ma olen väga ketsupises olukorras. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okei, vaatame. Kas see tüüp võidab? Kas see tüüp võidab? You ain't winning, bruh! You ain't winning, bruh! Ma vean kihtle, et sa sured. See tüüp ei võida. Ta ei võida. Vaata seda tüüpi. Ta võis mu ära tappa, nii. Tal oli rocket launcher. Vaata seda tüüpi. Tal on 5 relva. Mis siis juhtub, kui sa kuulisad, eh? Tavai, no, tõmbasid minema. Kusi! Okei, tegelikult ei. Vaata, sa kui surnud. 45 HP. Vaata, kui aeglaselt see ei. Come on. Come on, dude. Võtta kokku ennast. See roketiga laskmine oli alatu võtta. Ma olin niigi low. Nüüd kukud alla ja saad surma. What is that, my guy? What is that, my guy? What is that, my guy? Okei, okay, ta näeb seda tüüpi. Põmg! Pea otsust! Mida ma rääkisin? Mida ma ütlesin? Ma oleks üks või ühes sulle nii lebolt ära teinud. Nii lebolt! Okei, okay, tegelikult. Ma olen jama, eks ole? See oli mu debüüt siin PlayStation 5 Fortnite mängides. Ja loodetavasti teile see video meeldis. Püsige moedad. Peace!